nga one hand campaign project. Alo tingan jango jinsa moja usi. Alo bwa kire bya. Bwa kire bya murali aurina. Na kimu abo kire nsemeyo. Abo kire bya. Aso wenge kegima amanto amange mama nyitingo to kwa nere amalieta na kyokorukwa na kerokenda aso wenge ototebinga yokorwa na aso montara amanyenga oyoningo to kwa na komo. Asa malieta ni gonkoro kwa James Makini. Seito ni gere sakoro kwa ya kwaro. Kitutu masaba constituency imeye county ya Nyamira. Nje James Makini ngolo tokuru University ya Nairobi akarested Bachelor of Commerce Insurance Option. Nje noyo mo wabalio bachageti murobelio one hand campaign project nje SEO. Mbuya mono kegimoyo mindo James Makini kurwa ya kwaronga yego toka. Ya kware gotoka bugetutu kwa masaba imeye county ya Nyamira. Mbuya mono kegima bono aso wenge kegima wakwanire nayo yomo bwabachakani regente getokoro kanga one hand campaign project ashikinya molere ketingo mayanga community tebeango aso wenge kegima one hand campaign project ye ninki okora one hand campaign project yani mrogodio wengo AM net project tuachagete kitoro mwaka katatu ase University ya Nairobi 2010 tualenge babere initially njeno mo visa Mark Moseri sobere South Mogirango tualenge ko ya attachment egatobora so bitoi karansete erum yane to kanyagoshia ideas ninki keditora akale wana attachment tikia tobora kia nyaletemo to tawo no kogorokoro bawakabete mbaka Westlands so ko liye evolete so to kanyago share ideas as a room one of the ideas ya to tuteneringa njeno mobisa to achiete kalen to achiete ko kwani babu minto kiro monto una chito kwani babu mwaba kaewa is a word enkokeria ajutu kalie okoego to karanse kabisa kiagara kiro monto ngaira sa lenge ngaye enkokeria chite ko china kiyamo konye so kero to asheta to kewoli is not this one can be a business idea such that thing on into to koira na kusene binyato oja kushitu somya abantu barasebyombe abasa abantu bakabana to ikero monte ngo kayemo amonege sumu lakini bune loan akolenda ngo kayo buna tuwa mosomeri kero ya turagiri bichuchu bya kindi bya tere kibaki aira ni bibere ende to chikwa onde no onde bune revolving fund akoira mirimo mali agenda gotigara abaya ne anya twatago kina kurugabo bitwalenga ali room tukachikoligere tukanya abantu bwati bese ekitwa bwate helbuloni yaiteka twagite bwate tukanya bese na soko chake so tukaligia asa bande babere omukoro kwali natike muntu ngwayo kurukuru borabu ndo kurukubini nya centenero kurukuru karaoka gaiga so na wao tukabatazinga yae mubwate savings inge ko ase helbi no tobekerani tukachibekera chance chikabiri gusarasini ona tukatera chira chiko tokonya tuigoro bisi ali gusi tukachikoligere ri tukaranga keroka nera tobere ya tuisi goro bisi aro kera ngo tu algo triboka gocha gusi mono dito ta go chireson school osechi weekend so toka yamak keroka so but then we felt that nabo to kunya kogendeza lakini mpaka tu konyora somebody who can mentor us or aware say area ya community development ya matuko CEO na area sita na manete kwa David Nyamino wale CEO Growers Association CGA ila area upper hill so tukagenda office yae itangana na chiro kumuli koligera asia kante yae no ne como buena de temo que yo turas no una de gaigan ni gonye que tiene na de kirabandi so now this time around to talk about plans one with an idea to come this is what we want to do, this is our plan agato pe go agato omoyo agato pe count on me, I will give you advice, I will mentor you and then muna ka banga mo achire to succeed so agato pe bigoni and tomorrow colleague tanga ni genda ngomore je stebuna NGO
So tukaregister tuabwate tukaregister kuna NGO Innovation Empowerment Program tukatumika kanya 11 tukarwarore chinde tukatumika kuigora ofisi yetu igaiga keroka abange chiatigarete tukagora chingo pange sana bantu kumenya kwa ne challenge ngabana kiro monto enda se chingo ko chichiraro ole that will be part of capital yetu yogo chiko chakera ikiombe igopanga dilibana tu alenge gali ofisi ya David akatotezinga ya abantu biombe mbira binge ikoligia basai berure also into entrepreneurship because as a business to introduce a kama kia watu mkutano gali Hilton Hotel olenge kolegero university students wabwata ideas bata katika chiko chake tukaenda tukafanya presentation ya itaro.com chandari na walenge amono mkubwa w'icyombe cyokorokuba Lucy Mushoki so eto akata presentation ya ito bana bakatubona into akalde ground tukabataya yambona to plan akata bana mo gocha para motoranga kili kuna bageni Ekegusii tukachakere kiombe igetanga ni gekorokwa ensoko women group limochema ere meyananira county tukasomya banginabo semetyenyi ebere igoro yogwetenenera korwaso gotugi wechingoko kero twabasomete semetyenyi tukakira mu ntengo kayemo amonige sumu unelon kwanza wanantu abegetenga membership subscription kiageranga usiga igose kosomya abantu n'ibintu byabo sani okuba igo bago chikobichara tukabateria yanga nagito kubasomya abantu n'abana baito nande ngento kenda ngo soma itenga ngena bosani kwituka atende kwa lige sawa so tukaba wana bale kuelika na siringi emyeyemo bakelika bonsi kero berigete egesumu tokorosia igo gekoiranga siringi 700 lakini para kwa senga tiba benga batanga ni toko chake na bora ngende bisumu ebintu tweka banyene twe sereti tukabateria yaka na siringi 300 twe tutkonya regosen tukanda siringi sana kurwara ro chichiko kora umuroberio ndena inde okobwati so tukabakira montengo kayemo amonege sumu tukakole function ya lenge nene modisi akanyara kabakagoja David nyamene dio lenge menta ole menta tuna bakabona neragacha tukanyara mpaka na Lucy Mushoki oli CEO ya yekiombekeria twarengo mukutano Hilton neragacha aromo yo kaba Lucy neraka gokigo atara sahaba senencho bange babere bagocha bisione ngo bakwanira batari ko genda batiko parakende enche na baire siringi 1100 chiko chikotranga byombe binde bire next to mutu wa mwana wali ko chimole ko bikera so iwaso ko chakira ko digo tangani ngo nyandite ko bagitogo ocha kaigo inde tuanyara koba itoko gendera so moralianga baby raboli na inde ikegati kegaranzira bongo kwana igambaka sinacha maito kwerire buya mpaka nsinyirenga liboli ngo next indi likolende asobwenge igo omosubati Lucy Mushoki na baba eto ibo konya kigima na ande tuanyolire ngo mosuke David Manyame nero na barwete esege tenede kigima agotebanga na babwate shimanga na mange wakwanira amaya kigima bono nta manyenga emyakerenga mwabeire no moroberio moroberio iko twanya chakete mo 2010 motinyi odane kino na understand tindenga challenge kiko cha but oika 2011 kiko chaka nalibona tu achagete officially but onyara mpaka certificate ya registration yaito iko yasogete 2010 December mbuyamano gati yamangana mwakolire eri mwate bire no kwegeria abangina balia ba mochenwa women group timanyitinga nande mwayegeri kiombe kende gose nande nale mwakolire sawa so tu atagete igakuru 2010 gocha wana kilbeke kyamo cheno ningo kyalenge bunege tanganya kero twate abangina balia chingo kali mocheno ibambe igo bye mokerde teigoro ende function yende yalenge ko bwati amutu yae go twate abantu timye ibere barete byombe mbali chi women group chi youth group chinkoko amone bisumu so igo oikalero iga natoko kwana tonyale toko tara almost kere kenyaro ime Ekegusii yaito ase county ya Nyamira Kisii
Naga categories na roba masamba roba kebake kwa ibere kwa ku program ito beto son. Na to kwa na lero ikatwa bere litokorwa chinkoko zaidi ya 20,000 20,000 hens and the cages that you say average. Wana akero to na to na reko ba kitoko bendeleli baka to na reko ba kitoko iga to bere kitoko lero ligente kamo to korokana sustainability na kemo bere ra na reko ba koko chubwetene na woka ko chimotuka iga tari ko chikoligero linga nyalebe acha to musada nyalebe acha kolega ko ganda kegera monto ko support ile mo for example bona tusiri to support tina lidi elfu ya moja beta na to support ile so no ndinera za support ko ganda abatike na kimo tiko mo ko ganda so member se babon spitu a ile kiro montengo ke yamo amonege sum tukaikaransa tukafine tonga ko chimotuka iga na itoko ganda gocha Koruli tanga nintu aligire tinga na kimusuko tora arukorwa one hen itukeri moto tukoba even tukoba a one stop shop for a poultry farmer yani mole myonde gwansi wechi ngoko aise gocho chyo bischeto nene sumu ategete na malio ga ategete nene ndagira yango ka ategete yanto kende yansi kiko usikana na ngoko aise gocho aro nene chira ategete aise gocho aro nigo demo diswadi diaye dikona yakoba kiriko iraneri Igo already toka interested towards erainyo. And let's come about the one like Kimusko and Kokayam. And our vision was double edged. Like you could Mosuko did to carry more. Korwa one hand, but another coming to a event. So 2012 Kia Lengo Chaka, I'm on a member of Bonsi to the Karansa, to Gateva for sustainability, to register in a cooperative society. Tuanze tukaregister a cooperative society iko kwa Sky Sacco Society Limited. Sky Sacco Society Limited ne sacco ya bari nyaba bonsi be chinkoko paka bonega ngo ni college toro ndo gwansi ne taba bona na bwate chinkoko egeranya rekoba a member ye sake liga yaito. So igo sacco ya na rekoba ke gokina members to ba ni college tinga na ba go silver slitu as an egg. An egg usiga iga can be 10 shillings, can be 15, asande na ara roli kana lipo ni mpaka shilingi 20. So naendo nyoranga era affordable kwa chia members. Taira sima montale tina NHS chok. Na bago cha ngoko yae ebe valued I save. Na bago cha nedi kana ile ngoko ali save. So igo toko ba ni college kwa chinsa mo chance bana ka ba ko ga che kere na dimita ya edi na ba ko wa elon ere marakata to ya shares chai aga le yugo tuyo bwa wechi nkoko acha kige teacher usebi asara jinde egera na ko ba kagos ko ne ba le batangani yo ko bona buna wa mo teno mo ne chinse mo chindi to tangete ko akiro monte nko keyemo amonege sumu to arure korda banyate ko ba gosuka asa tua ere ntambe sana ngabona litukari mo recently abantu bamangase twa titevo ka chiko para interview aroto kabatari weta some of the beneficiaries tayire chinkoko tukadagotope umo muno yamo akotope tukanyara bwate chambe bere bwe agaseka akabateri chambe jengo ke liwangete 2011 nero yankonye na golite chambe chi asindikoro ke yamo maji ndago yoro kamakini we were so excited kiageranga wetira sekundu tukatangete ko so muchia tukamosomi wana gateba bana bunko ngobero ka kera na ubangete enkoke yiga. So, there has been a tremendous progress, and in terms of economic growth as a family, households, Ekegusii Italy, Estonia, Recover Togo, so, one had recover Wagosko. A sacco, we Cabona, as our trade in Coconega 20,000, because the ones one had recover subscribe fully. Like in the end, currently, as we speak, 8,500 of the members are not the Kobaba as a program with fully. So, you go when a program with again, the water maronga as a Niake Tateremoto. It's Hakoyito was a one hand campaign, ever Yarure Chinkoko, Amone Sum, a million yemo, which is around. Number two, Seniake you, and the remote to the thing and a key effect, Yaranarcoba. Kegokina within kwa pia miaka 3 miaka 5
nero nyori ya nyade ko bake wate in capital base elie ga neidi na Central Bank of Kenya ya 1 billion nero ebe converted ne bendi inki kusiye ito totanya alire kiagera tinsa mochinde para buba kolide inki seito gaiga ukonyaranga na ene kisaku chia chaji chia menyide emyake emenge chide chia chaji teboka mwaka 78 mpaka rero igo bado na wachide chigwate challenges chiaye chitanya wokina lakini ko koyo nseme eliende ya korugo koyo nyoranga sako chinge chia chaji tebune chiago equity chinde chiago family bank building society chia gendre de bakalere chide chibengi choko kumi na eno mugusi ole isiko ya Kenya uri no minto na ino mole sikoga una kero mogo tumatsire sego cha nkaga iga ne chibengi chimogo tumia ingi se itoga iga tutanya are ko banga tuakine na inturi tukeri motori estoli ori kunga yaya bengi ya cha Ekegusii lakini ni wa ya cha ko sengo kenya so ine nseme yu nenda maroda yu na bale ko nende toro tinga nale in line turi na matumaini nyango chiare ko ba kago ikirana sasa nsemo eri ende ya one stop shop ntoje tigeti kiageranga already a challenge tuanya olide tuabere tokora kurmaga members baringe go face neri golidi de gorori chindagira chinkoko na inde equality erense tukateba endagere chinkoko when city magic ikigega kare gotumeka korosiwa toka ikaransa na some experts tuamane toyo mo kora unga limited na yando kora tenya limited ya pepenya ya yendo bakorosia it's about biko iranga around 15 raw materials some of them are locally available echinde ko Tanzania ga igana bochi ko rwalo tukateba okay so tukakara jibati dito tukateba ngi tutacha kerende e factory ya members abatu abere kitoko sonya tuigore factory senge korosi ndagira yechingo kana na bebu expand bonero sinane ndagira ngombe kigera bantu bane baro batugire bakachombe so igo bochakatare 10 yo mutinyo gatatu omwaka oyo iga ntu achaka korosia ndagira yechingo ko tukagora ntu akoze chi machine ibere chibwate capacity ya 1.6 tons per hour so igo current korosia ndagira yechingo ko toko nyarigoli lirense mwabona gekire yamo members abakonerwa siringi arobaini ani siringi 60 shillings but in total konya siringi 45 which members and the beauty part of it needing members yabaiga and about shareholders besako so nena wote konya dividends at the end of the year wetera kurwase a factory ejo tenga kunechi chikorusi chindagira na kuri batabuga ati ni level of ownership the contract wabwate na barabu no kugora work so again seme yune entrete teto chinko chimente kana kabisa chikomente kana zaidi una tutagete umwako yotera kwa rango sababu na saa ya ndego tuigolida mirango kwenye wale chibesa tobe ke na inde factory endenge ekonyenya processing plant ekonyenya chingoko chiapa kigu etichiki yenyeji toni locally and even regionally one keni chiki ba kolde ninki kigeragere one hen tekora so igo olina uminto amona bategere libonsi one hen anene so far no yanya ko ba kigo kabu members abatu ile chingoko bonsi kogenda they are appreciating not kwa na igo one hen ya bere like an household name Ekegusii yaito yeah. Wow. Buyamano muskema kini buyamano muskema kini mangana ya bolindo chino ene kiro gyan sambira sande sana ngo nyange nyabomanga agotebanga we have been having chicken since time immemorial, but it took a great mind to come with a new paradigm of thinking to make chicken a grand project. Mbuyamano kegima timanye tingana ki omwanchoma tegeni kwenda tegotegera Ekegusii Global Radio na wigwete great minds amangana manene kegima akolekanire gwetera sengoko wona twaga chagite kurwa ago kochaka nabangira ba mochenwa ali women group amangana manene kegima gocha mbaka kero kende baikire ekero baguchake kiombe kyabo bakuigoro bishi baikire sky sako ngana wembone ginto nande kirigiri e factory ya chakire amangana gocha ama yakegima by the way oyo minto James Makini tingo manyanga amangana management mwaso merete mubwate director simbalinga mubwate
Ase program yiga oikera lero iga ya One Hand campaign project. Tuabere kitoko ligeringa ya aba ntutwe ka tuachagete. Ina kitoko gendera kwa admit more members watch a program but from diverse backgrounds. Ba tualide experience yoko para chance mo chinde mbali and ba bere ba kurano ne company chinde chiabo chenyere ko ba chiko ba successful. So igo as a body yaito ya One Hand, we are still open konyara ko ba to konyara abange baso once ente ketanga ni monta so une member ye ya One Hand une as a sako. Then from there, looking at his levels of experience, tonyara ko bakago abago so as a body yaito. Lakini so far matu kwa naiga tonyara ko ba ko twara 9 members as a body yaito. I'm very experts. Actually, kuna bono oyo monara ro tutanya korra namba kale ro gatu amanyane te Facebook tekera rote tokobeke post akoroku Dr. Roslyn Gichana. Dr. Roslyn Gichana wale kabo America. Ya akarane gore program ito akarora una ya tokomo update na sabere ke wakora gasi pocha. Akatebana can be part of this. Akaregister une member akataka ku subscribe shares chae wacha asesako aende bono even the number of competitions to avere kito ko win cha online tingi na roko oni rango rolito ototomera go cha Facebook to participate to karata through her experience unanya ko baka boro de vinke ya vera roto kamote biae ano so ango ga ase body ito na mange to nyaka ba ko share so igona ne ko to bwate board meeting ito ne banga take nyaka she participates via Skype alafu David Nyameno olio linge mentor ito to kamote ko to tipo no to ko ganda na ko tumutuga ilio owing to the experience area nyaka ko baka ko twara sama tukara mange to kamote ibono nayo ko ba chairman ito so David no ara se board ya One Hand. Kera tu alenga alia University ya Nairobi naroro okoro kwa Clive Kombane tu alenga ko soma ne aroro agachaka kora kurwaro akagenda Kongo kwa egasi so nere kale gaje kakana kuliro online akaranga tuanza koba toko ganda toko suka agatebana ncha can be a member so akabe member ya One Hand ko subscribe bare share tiae ase esako na mostly at least once every month ko bare ka go chocho corona kitogenda so nera kaba nera tukara to the experience of what ya the area ya marketing nere bona igane board member ase One Hand alafu toko genda tubate to join recently ukoro kwa Dennis Makori so very South Mogirango igare a founder and the CEO ya Onphone Limited ne a company it's a company ya IT firm Kenya gaiga Dennis iga na denke entrepreneur according to University ya Nairobi mwaka 2007 so nere agasoma engaseti goro ya One Hand campaign agateki his time akatini kwa Nairobi agachobi sibitokeroka tukamwera sanin kitoko kora tukamworo mpaka record state akaligereli actually era akaligi mpaka professional auditor akaligereli bintu bito kwa ganda kanyara niko birenywe akateba gaiga no ntaru nanjye tigambe member akebika kuligereli experience kia network anyalo abwate ya business amona IT knowledge area tukaranga tigaswa ase a board yaito so igo ko gendra kwenda na bali bono original members wa One Hand wa format yo mo samak Dennis na Linet ndio tukatika roki ageranga we are the bearer of that vision so igo we have constituted a board we are still open to new and diverse ideas. We encourage the starting point you also say One Hand I want to be a member ya One Hand yega
alafu forwarona bokonyaranga osukire na atabo mno beira ase board lakini nore jibia ibirengero lyo bilie anyara ko baka kagosha na obigo tokonya egere ke toike kere nyomba ime ya Gusii yetu kitu atwadire a success story una rega wana bantu school ya banda babo tabaka netirale kurutinza mochinde bata korera na kitu fogendre egere kitoko suka kuchi chikaunti chinde ime ya Kenya we have a farm foundation yogo suka kuchimutuga iko Mbuyamono ke moyo minto James umwanchu mategereri naba Gusii Global Radio asiri tukulia lego toreno mageni kuruchinsa mochiria chia Kenya One Hand Campaign Project tuanyalire ko batukwe manye amangana mange kigima ime yaba Gusii Global Radio tingo manyanga aye tu Gusii kiriri siko mwanchu mategereri ngo chana sole ndo nyale ko bagoko bo ya maboli kero kende tu manya mangana mange ye tingo manyanga na kia mangana gende kwirana de nyuma ye bonye ye koroisia endagira ekera bageni bareo kubwa mono engaki obwatu mujega negurubendito korobelia enyangi umuchango amakweli ose emeyegende yonsi obakonye tibuli gotoka kubwa mono chinga kijichuba kende yakweligelia nabo akokonya koroisia ndagera yonsi yakweligelia niga koroisia kurengana no kugani kwa amandazi chichabati omochele na byonsi yakweligelia nere obakonya kuranga rangelia kianda isano na ibere isato isano na isato isanemo enogo isato kianda rangelia kianda isano na ibere isato isano na isato isano nemo enogo isato kianda nabuko gulinda geranya kwirigelia baro ishe goshe ayote bamaganiao bagotone yakwirigelia kusuya egurube yao Mbuyamono umwancho mategere mono ngochanda sole kero kende unyale ko ba gokobolia na boigo gochangya ndaracha sogo changya no kobolia bado igonde no yominto James Makini kurwashe enshemo ya One Hand Campaign Project oyo minto Makini ntarira na saba tegere linde kero kendo igwa mabolio kero kende na mangana tu anyale ko batokonyora chimesmes chintidi ya sebeo tingo manyanga inki omonta bwanete kutwara elinde what are their qualifications chomonto ko be member as One Hand Campaign Project? Monto kobe member as a One Hand Campaign Project. Ilitoa chagito mondo niga akiri kile na shilingi 100 lakini kwa 2012 tuwa chagite esako mondo niga akweli kana shilingi 200 kila monteri kile na shilingi 200 oyobe member automatically obe member ya One Hand and obe obeire member ya Sako ya One Hand alafu naendo qualify immediately kwenye wale ngoke ya matari kwa kanira kende gionsi ngoko etabwati Kisumu kira nyaliza ngoke jega onika ataketi Kisumu niko toko ke wanya shilingi 700 lakini binyoro binde mpira roto ko genda kwanya ya vali ya sinenjo yedi goli yechiba na ne bisumu bye zinge karato ko byose ekenyoro kali asoko chikoira for example ne baso abune kiombe ali stoko chikoira no to ko gora chibao no to ko nyora basaye babere batatu tuandane fundi yeto ya basome na kiba krosi bisumu benya trasiringi komi ko rwazana barabanya rakabanga ba chile kosuka so igo umuntu tabugate siringi tia enya tisa kaboko automatically anyalira ngoko ebekire Kisumu endo abeire member yesako area mo asesika Sako nigere chisiringi 20 shillings so ase kera bere area mo kere 20 to what minimum shares share 60 echina cho minimum shares kero monta subscribe wono monta ko fully member ya Sako ekero edikire na 200 adure chia chichire minimum chire worth 1200 members ya babe binyaro ga stogo tampliko chikera limo lakini abakanya go save 2000 ke wiki go serinda machine baka wacha kwa nyoro muntu ikire ga ko bani ga ko ba ina position yo go boro bande mbara robara save ko ganda igaso ko le kiesa sake go kira dividends ko bachiraro tekero umwaka ukochikora wano umwaka buno yoiga 2014 mwaso buna tu abeke factory oritora de margin sta embiche mwaka koko chikaera ya sure ya members kaito bachibare bako record a dividend entangani ase programu yiga babeire bako ase miaka eyeto aberito kolega asi etato nasaye obeire ugo kumia ase
uko nyasaye obere ka ko banga nedo ukutura kabisa endo nyaga ko baka ko tumukeli igoro kero tu achagite in a humble way. Same yake within the last 3 years tunaanza kwa kitu kwa recognized locally ga igo tu abere recognized limo chiwiki bere chiaedi na tu aba recognized ni organization yako you win awards ya ligereti abasa Kenya ngima koganda bakabeni college bakora submission of their ideas walibade into entrepreneurship submissions chikakoro karibu 10,000 in Kenya. Karaba judges wabatu chigeria abandi bakari Nairobi bakabaga se obischito cha one hand ngaiga bakataramba ke factory eto bakaligereri. Of all the projects abana youth were submitted to Kenya, one hand campaign project is more innovative and they are recommend strides to Gatangana, to Kabana and Demo, Bagatoa, a trophy. So that is our recognition to Anyora locally and then to Anaka recognized and Igaiga. Lakini internationally to very recognized close to 7 times. Recently one of ya bage ko hit headlines iga Kenya. We a project ya one hand campaign project. President Barack Obama wense ya America igo abwate program ya Young African Leaders Initiative. Aligereti abake in Africa, but because I never make change in their communities as Bakurukuru. So baka invite for applications umwakoli bakanyora almost 50,000 applications from young people in Africa about something in their communities. So we were among the applicants to the best to a college waited as a one hand campaign in Ekegusii. So we were among us about 50,000. We were among us about shortlisted 5,000 to go for an interview. Not just interview as a embassy America. Mwako ikako koko chaka kochikoba gale limono igoro ya one hand nkianya jekoba kegokora ande bagatuma mpaka some judges ko dig round bagacha koligereria nkikeri tu akolide. So ekerwa tiba kaligereria results tigasok womuti nyoyo okane ikamanya karuzakananga one hand campaign project one of nankende CEO yae yanyaze koba among the organization chidende chia produce your mob or you go attend the Washington Fellowship ya President Obama you go to community nyosta mpaka community onane. So you go among the 46 Kenyans waliba selected courtesy of the one hand campaign project which will attend the Washington Fellowship. One of them, I will be based at the University of Texas in Austin as a track business and entrepreneurship until the 1st of July. Then from there to my colleague to a presidential summit in Washington, D.C. for 3 days. To go to interact with President Obama and I go share more ideas. So the whole package, the fellowship, for those who are already implementing projects, there will be small grants, but the project in our communities. Now, our bonds, if people say a fellowship, but you can identify a band, mentorship, submit reports on monthly basis. Our mentees, like in our Ovania, so it's a huge network and a very good networking opportunity. One hand campaign project in terms of experience. Now experts we will have an opportunity to meet successful US entrepreneurs. Share experiences in Arab, others who might even invest in our initiative.
So that is the latest recognition. One hand Yanarakoba Ekonyara. It's in the Mwako Lianto recognized in World Bank, Then we nominated our deputy CEO, Yukoro Kumoseri Nadengegabo, Washington. World Bank, recognized as young people. They were looking at youth and employment. They are the One Hand initiative, the way it promotes self-reliance. To cover among the 7 projects were selected worldwide. So after we were invited to Washington DC, presentations Chigakoru through the representatives of each organization. For One Hand, our deputy CEO Mark the presentation. We happened to be the highlight of the day to win a trophy and $5,000. So other awards include Africa Rural Connect, the National Episcopal Association in the US here to support it. So the secret again, the reason why I told you bantu bandekera batakire project innovative chikirwa nyoda bantu bako bakonya tegere ke bakoye ni bakonya lakini ntuchi award twabere tokonyora we have been reinvesting it kuchiroranye nembu surotwaewa na tukonya ko to ko simekegere inare ko bage ko galia ikere abande. So reinvestment of all these awards get the One Hand within a senior tapo konyara ko recognized to that level. It's not a mere feat. So, igo utokugendera kwena zinyasa inga ndiyamono asayansi. Mora ditingwana nyalenga bakachinsa chaide ntainyareti. Na rama. Ya biyamoro game muske James Makini mangana yake ma to ene to manya kurwashe oyo mto James Makini kurwashe chinsha mochiri ya Kenya One Hand campaign project tu anyoliro obosemi obonge kigima ndo jinga oyo mto kwa analire chi interview ngana mbono na maboli nale uko boli kenge kwa yera lionsi eyere buya mocho mata tikango ncha sembeo elinde turuwefshegete asa mangana birata tuiga na bunango kwali bagakora nche no igwete gitogo kwanera to baise ko genda re orichita ikachi abande no igwete gitogo kwanera ko gosoka isikuye topic sinabudi ko kobutora na kwa abande elinde togende no morobelyo litukoliya le tikancha kiromonge na sara na kikwale gotebe ya maseyamo na ira neria so mwano yo kwani kurulia kwa jensara kurunyabura ide omoni pia mono onde menesaiga pia mono se tisemi kwale tiri chingia na mwacha agete chingo kecho abo tutageta abana baito bakungaini aigo kungana asokorosi gento keo konya amate na kurusi abana bande barisiko batamaidie kibagokora ona chingo kechi na mwacha agete na igule wocha na mwaete yo goso moko moemo konyole baito uru bichuchu bibere ande mo amorose yibiche gesu mwaigire ngakibona iga mwarose die factory osimole ndagera yechingo kokeregende bona iga nche ndataka gocho inibona gekera mwaikire igo mwachira tambe paka uroche mwaikire paka factory pesa paka ngwa kana paka chiricho nsimbora che factory mago sororo no momemba ntagete ko momemba nimbeke abana banororo baba wamembororo tugwadera netwensi ororo ara inalo ukubodi umwana mukuru bya forombia mbiyamono mongena sara mbiyamono oyo mito James ninja sole abugango igatikanda aranyora na maboli abere akoboli ngamwachira atambe kigima igo aragani kobeka abana ba yenere aswe abebune member ile ngakorwa emwachira aracharwe chionzi mbake jogo chaka mbaka bono kana kobeka abalichi bwange ngo chanda sole mugaka moli nakie kwale kobora ko Charlotte Ninchi cha sole ngara bono wasire mbeo nayo kwana umuro bijojo ni goro yo gwenge chenene mono nimba kenga egento naro che miaka yakare miaka ya 50
abasongo bongereza abana batogia magena Kenya arenga magena maya ale konyora kibete kininge mono kegima orende kinyonye kiyo mweranire bono gutuga igeke egente ko mutara chaye kubono etero mutako yenyonye yo ya wako munwa atebe ngerere ndageraria yo mwachi mwatakire se kumbu igoro kegima eger mumanyo kina mwako enda sebinte binene ekambune yange Nairobi yareko yamagena ne chindege boraya ainu waronye mwatakire boigo igen tumara aligere makini standard nere takire quality yamagena amagena ko koni gwa kisi cyangumbu yagutwara abantu bagwate oborodi na magena ko lendu byo kugwa egesera wekate wikira elmesa umuntu akanibongereza yakala ko ligi na yakenya gwa kumunwa sigo enemere memi ya mwachakire yeire ngorofuna ngobe kujia kimo agerera ande tiro igere ase abantu baitu Nairobi yana cyaro mwako uri mutinyo gatatu abantu babago samunya magena boli bakojya ensemo ya igoro sana cingo ko kiri cikoro sikuru cinka ga kiri cingia kubwa kiri cikorwa hormones bono nenu rigentira bono dabange buna bakarenka gago babe bahomokia egera bange bakora nabagaka n'abana basaye bae gwemere meyiba yakora sentire gwenerete erinde bakinyo boteneku mbori ko Rwanda igoro oboteneku umusongo karakende kare gatebeti umuntu kerijonga yagwata kibeta kuruseino nambagoro watakomboje mirimo ngayo incha ko mateyo umuntu uyu ya ko mateyo ngali roberio takete kibete cyota getenko ike gaiga igachiko ruri roberio takete ya kwalita takuruseino baka watakomboje mirimo ga kericho watigari lo variati ino sino kwa nayo karanse ora sibindurete tirangere ko konya egere nayo ikabantu bamino tunyare korosranye tuke emirimo yaito egere ntona kumana ntona okukwana kona kwaba chimbago abatebanga nturi kwa webinto ebinto bire samba ko kabantu ando mwana yuna kolengana akura abantu asenkaga agwo tiyabaraya abantu babeke omukia ande mona koba mukona komonya n'abandi bakona ko rero ko irama ngana ebimonya tinsemo yaja kara egente kyo amagoro etombe wa magoro mugo kore myaka 5 uyo gatana kabere umuntu aweda ko bori bona mukori ke bitabu buna koragana mwatagete umuntu yasoye gusoma bitabu ebiga akuminga na mwatagete inseiga nabo na emigano yebi asana mabewe takenge ngiya sebinte bisinini buyamone yasaba konye naitukuruaga twabaire okoboko nonde weso yoro gwate mwana oyo karenkaga ari no mungiro yaboya tigana eragende asamise umuntu gosamisa gakoyo boke mwana oyo makinero samisire mubwati asamise mono mbuyamono mugaka moli igonda bolinga to babe ngake elinde chinga kinchi toerera toe abande elibaga nyangenya bwomanga abwairire buyako Denton were byomuralia naki aye kwale go tuma mangana matindi anjijire ga bunonye gwete gocha litangane gonda tegotebya uyo minto makininga congratulations for the job well done kugera monyete gento kugera ebintu byasikwa n'ebintu bire extraordinary n'ebintu bire ordinary lakini bigokoro in an extraordinary way singo kogesa nayo buri tunonjiro cyaria lakini orengera in an extraordinary way project yabere birando project bone ukwanu ensengima igongo tebange kene kerengeri kina ande naboto tageto kesome kabisa eka to kuchenja ni birenge ligo konyora nga toilet randa na extraordinary thing kanya wakeo konya abantu baito esengima oyo minto makini gongo sabanga karago cha goche stage ya Marekani
umuraji ulina nabo toja kumubeka na ndembeo au mbene na bantu baminto rinda kwana nabo lakini ndete kumutebyenga next month ekara ngoja travel with Kenya kwenye travel na bona kana nchacha tare na ntuji to gali ka toja ku computer erinda siga bantu baminto bamanyengo gutene ngumboka yandu no musika moria taba obura mona itu biya mona siga chingi yaba para tigantiga abandi bakwana nyasa tiga Moses mbuya mono nyange nyabwomanga Denton ya shante sana umwancho mategereri kwenda yetegotegera Abagusi Global Radio gitureri kemanje gitinga shengima nyorani gogoto nyorase abagusiglobalradio.com gose AGRFM wegashye namba yitu chinse meronge bere nanye ibere eya moisato inye noti kiara shano kakichindi chinshura gani go kwana mona intwe Nigo kubate noti 8184759201 nigo kubate yamo elina kwa elibaga eyama shemo okwana mona intwe ASML ndarachi ko ira amaboli ande go sho komenta abantu babere batatu ndaide kwira nazo mitomakini liboli ya boli wa abantu twachi mwachira atambe kweli mwachira atambe bono muntu go so abono nakiuse what are the requirements yo muntu go so abono yo mitomakini Okay. Bwategeka ndo chinga studio B bangire shikino nga yanshire kwa wiki aya bono ngo chande enshemeyo ngo chande enshemeyo tegeke yamo internet i-foodstore.com tonyurwa kwenyolera endagera yawo mbuyamono enseya mbuyamono kegima bono tikangira na shoyo minto mo skema kini elinde okobulingole kwa bole tikwega aliyo yo minto makiringa omuntu mwachira atambe kegima okwelikia ninkyaraga neriwe elinde elikie chinga kecho minto makini na achira sole okay sisi walivona unedidi hapo likuwa mono na Sara kwanza mbia mono sana sukwira chinga kichao kwa bategera muroberio monto kweli kabona igana benga advantage yo kero oliwe digete tangana ne dinga ereni ga lenge kweli kana sirinke ni hemo lakini irende kende yo gechenje timono ne dinga kweli kana bakweli kabona iko monta kweli kana siringe 200 our membership is open so abakwelika kana cha shares shaba baka baiki chiricha 1200 Kenya shillings so monto manya kwa a full member ya One Hand campaign project so liba tangente bono bunante for example kuna mtutu arenge founders titobege timachiko makongwa ko nyara kwa ko siekera abande kera titu abege tamachika makongwa kango na bototikalete bane unatua chagete ko rugari lakini bono koba open na konyara kwanchira members bande ko kandage ko era to ikiri members 20 bono iga ndinga nate basinyoke tatere mututu tikireti na kitoko nyara members million yemo to na zeko bagito kwa chinko so iko Sara membership is very open na boko be member takende yonsi mbaka mona abana bao na ko ba ase program ya One Hand ndo wana kero monta subscribe briefly register na siringi 200 awekira sha stage ntangani chia siringi ya mona 200 ititinde na bakanya go save mwana ngara buno konyara kwae kole iko you are a full member ne banga to attack factory ko saving the winde chini investments chia sako chio ko yeli abamwana yako muko beka chio chini mwana yako muko invest faida kimura yako kwa moko nyara mbuyamono kero kinde naende libo lirinde likale gochaga ekero mwacha kire esako nkonyale kanere nkimugane ti members bakole members nkimugane ti bakole buna bono oyo minta boli na bakonyoranga abantu bange kero gemuna tuiguro moroberio yonyo nga tueyikirie na buno gocho mutinyondo nyora bange bakwelikia kero kinde bale members lakini bara atambe kigima abande bara atebenga kero kendo gotuge ngoko mbako ba office kali batuge members nkimugane ti bakole members muto kwa member ne ringa bono tonyo le email address ya tumutumere membership application form then ata chi passport ya se national ID ya korugabu gobona nya ronga o sign the documents at scan at email back igobona nya obeire member fully ko kara icho iri chi form echo alafu bona abamulale nabo muntu ko nominate yo muntu nonye ninkaga iga anya ko baga konyora
enkoke jomo ne Kisumu. I can give you an example. No yomona de ga igo Ekegusii oruga bokoro kumchoma di mchoma diagram moenga achaga igerusa ajamba kasi project itoko totalika akabe member kera bete member bagachana mamu mwabo na yetu ayete nkoko amone ne Kisumu azikonya koba gakolenda so lende members abande bono tokanya konyara sesa ko banga muntu maybe ondeta yo tikale tenga ko ranyana ko bagakolenda enkokeli ere tuna bako be member yesa ko ne kona cha shares chae tairasi matuchi ko mwa enkokeli era chikanyara ko bagako yerenda because ta konyara oyo minto makini abantu abange kero bagochaka igo naba asani abange tu amanyanire kurwabu egente gitangani umuntu akurambori ngatuligere gitona by the way abantu abange gukwana nabwo konyakire egento umuntu gitangani agochakira ngatuligere yetona nanyore ngainwe gitona nchi arenge birengerere byino asha tangani yani ebintu byakire by the way igo tingo manyanga nshige tukyura abantu balia togochaka ebintu ebinge tuligere tinga ntonyore dona bona abasani abange bange bachakire ebintu iko bakotebanga karatu ligiri omuntu ogoto sponsor mbali yange gochaka egintu baratenere baraboka nsegeto kyokorwa ese tokorwa gochiase abaminto bande baligaiga maybe bakotebanga turigiri omuntu ogochikotokonya nini patara korona nkenda se ground egente getangani konyara kuba kogosuka asubugima oburotore iga tairasimo omuntu paletera chibese ako manye gochaka igente getangani ni idea onye kugwate idea ngiye kugwate birengere bya fiko konya abantu tairasi mu musonka rugabu amabuja konya abantu gaiga abatweka banyine na butoko bekana amo gaiga ibirengere zikibire bya nabo konyaranga twa sukire bono rote nganto nzoje to polisi done ntangani twa bwate nkiri tutweka banyine to bwate to katumeke lon nyeri university twa itu tukanyara kwa kitoko chaka program yiga gochi motuga igasi idea erengi ya bantu banyi implement ri babwa to bwegeno kyagera ande stira bakuboli gore yechidona na bakwa guchibese babwa tababeka mun usiga igati njio na bukire zaidi ya finyinge zaidi na ene ya 500 lakini abantu ababegete mubuko edona yaba onye bakonya for example yechige kubagwera banyore edona yutuge kabarute babeka mun batekerera wono ente kiti keliko sukankeri ko gandande bunabona wani henye yanyale kuba keguki na wa motivation piyale ngekanyale bacha to ekende to eke mubuko to liko se tusangere litibesti abantu toli onya tabi obwege nu bweito to abwato kangorero tuturanyara ko bali to go ikagere abantu baito tiyabona ko baba kwegeno tiyabona ko baba bakole ibintu banya ko baba kwegeno egere no tuturanyara ko bagito ko biashara biko gendera guchi mutugaiga so igo ninabosa andengandira ko inisiti kabisa ninabosa niga kwetekare akatende kwa sakuru kugesa bako so igo ababakanya ko inisiti ngando donations watagete machiko kwanza yechi donation ni garama ko gumono mbuya kwanza naenda na ene bengi kerwe biashara igo na ene loan bantu banyale ko bako kale ende bako kale bintu ko chimutu onde kwencho raga ne ko ba donation wana bune chitoko ba toko nyara buna chiza wadi ko seguna the best idea kogenda mugo tinyoze tago chidinande tibeka se program egere enyara ko bage kogalea enyara ko bake wetenenera yoka enyene era tingo kwa naendera mandinche nko na mandinche nko ni ko konyaranga na rosiri mbuya mono yo minte birengererie bya kigimatikana ende nyole chinkwana ibereisha tumana gocha soro umusongo morale para bwirire bya umusongo na bwirire bya koki sana asa abantu bamagendera ngo tebo butamanye gutahita ko mu mania menyana babani mabona babani abo ye ngenda gete kwaro lyake gontebengo amangana mwakwa watweresire ekwali goja ko bali politician boli what amangana ta hand amangana ndo tabwa maswali ande gose amangana akole kanabe kiremesa amangana atwaliro bo mine ntagetogo kuba award there tonight na inturera na kuba ruseria kwa bina kuba award yo magendera mwakolire yuko bapongesa oyo minto makini na ncheni gonalego koko tebinga yenkoleka nuka bwate cabinet the very honest asimu asukire tali asare
tari asara ketari asara tambera kinya singe njomo maino bwino mweru okole ebintu moja kere student loan mwachirare igonje ni ngana wadi baisha bakenya mone mega abantu baitombare nkari bako ndakusuka sukichigo tikiyokire abantu babana nchire chisto chi chingoke chiwane ni campaign abantu basoma magenderero abantu bakonye n'ubutaka burwese tole ubutaka burwese abantu libero lisire sabantu abantu mbana ko kuri bamuraba ibigoba cy'abansire kwani hen kombe campaign no mayibu n'abantu bari nje niho nataka ko so ko ba member tonight ko enamba wande bunango ta Kenya ngon tege to ta ke project ye no umbaro raba songo njino musongo njoke nya mubulera ndara kana kuraba raba songo ababuna inwe ega simu akolere yenginjo asobo maine bole asobo asekerenga kire ngoti wa kwanira mangana amange ntabwene tukwera nirigose kobolia wa mange tora kwana kini to enamba nale wati baisha abantu amindo mane manga soa one end campaign project inengia abantu mbaro kwabwate transparency tari mangana ariyo kuna mega kuna kotongaina gose wane ma bonera akabwate esafa umusafara ko kwana no pama samangana ya magenderero tari ko kunyicha no pama tari ko kunyicha na kwa kusamba kibesa kuriche je keombe kuruka aribosa yako takojesa mangana yo konya umugusi yo konya abasai kwanto bali kaga muna bange batawete ko ruchingoko yamon timbo ya mango no musongo rali North Carolina oena amba ya onda jena ra ko bugiri ngotebi na inche project ejinga chiebwate meaning ya sabantu bantu abakenya mole mega abakenya mole se asiki kona nyechense makinimbi yamono tikato saberi nya sae ne kyombe kichao abantu abugwate cabinet inye kiri ngane muri kiranga muri kuri basa cyabantu muri kuri basa kyombe byombe binye byakunda me ya sense lisinge njobo tege no yeni kiyo bakwa ukironi bari bino gwatera ogira abana babishukuru bagora manemo ebintu byabantu bigari byabantu mo twara bike ya sekombekera ngokera abaliye bireje come on oyino musongo ra North Carolina Biyaboro njoke omuntu agatanga karato amari toraria manyangana kya wanja ejitu arabe kirenke wanyanga abantu bachakire matukabera tato kwanyoranga mangana aelire oyo minto makini nkoranyora muri siasa asekyombe kino konyora abantu kite babwate siasa bachakira mangana amange kigimaguchiga kero kindi changamoto ba shege tukimwanyorire kiro mogendete no muroberiyo yo minto James Makini. Vyaona sana munadia orina na ngoke usana na ngana yomo soko ya ese ko ibe ngoke era ko yire so tiga tebe nga ase program na tonya re ko ba kito ko jegendia mpaka se na re ko ba ke ko ikaga iga na teba transparency accountability na re ga to ikirega iga e challenge anene ige ko chiaba bidi chikura chiko chi woikera abago chababo chikuranko chabale bagani abo moko nyaranga mwatu atire function ko sini kenyaro kya abo ko sekenyaro kete abanke tunto ko to invite bantu abe chikura ko se nabo ko nyaranga monto nyenye kiro chiraro era nyenye kire achiraro maybe ako nyore liba ko bo mo ali pipi kartu ayana ni mpaka chinko kiro monta wa tengo ko ya ene ko sumu ko boko kya garamo yigo itole ngoe kama itikanga kitu anyare ko bakito sangereria abantu abo bakabanya ko bamo engenje engeyo bande rinde mbaroro oyo minto ngoru kwalenge changamoto mwanyorire gosheshege to gwate banga abantu abana shiasekero bachire mbako manyanga ngayimwa bigel kimwe itire kuri abantu abachira moko bali baga elyo mweryo enderango gototebya ashiringa nelyo ya kwanyara bono ngabana siasa buna abayiga kero banyarire ko babagocha abandi baroro babwate birengere byo kororanga naki community yo kunyara ko bakego kina kinya bane baroro bakuruta mangana banyora rato yereli nonye ne program
so buna bunkonyorore bamanyire nabo konyaranga mepitairi gose iribaga osoyo goikako kwa libaga otaramanya mono urutamangana otebanye program ene yaye singento maybe agochikoria ri myaka yaito aranga abana kana babona bongo kwana kende gyonsiga otebanga program ene yane kagera chire kenyero kende nende bona gochimoino na abantu chingo komuina nende bone bangero shibyombe nene ninjembaretere chingoko abwinze iri sense ngokejo abwinze iri sense ngokejo tayero lenge ko nende kwanza wanyara abantu niko bakanerete bono onyoranga gochigo gototumani nagiye ko geranga no nyembona ile ka to ko venda gosine kenyero gete for example na bora nyolenga na bona to kwanire ga gosondaro interested tagete bantu bekenyero kya bari bakanya kumusabe pa onde ka kirata gete ba ugo sene nkoko otebe ngorure gosine chiga sengo chitore ko ba chingoko tale ko rube sechi 100%. One for example ege sumu registration mbaka nege sumu ge yansi bikoira gosene silingi 900 otoka te monto ndibwense ko passport tari gwetani silingi 450 egere orwenus abari nabarabu beakana ndali bagotwara ownership bantu niko bagochaya ebintu baire posa naenda nene asoko nyara ko ba muntu kagosuka ne bitote bonga otangoli onge chisemi tonga besa chisemi ndiwo ko anyore chibese ko rwase chinsemo chire kinyinge muchandole kusiga bono numwanya rekwa moko soka kona ndimo gota mwarara igero on exposure nje makini seitondi yakwora gasoma yakwora primary yakwora secondary yakwora university possible take ni kenda biga kararo nkanyoma kuru igabu around igabu bono niko konyoranga na bonda agirete buya kabisa nkongeta ega soma niko kego kini biara kini tikeri kongaini lakini wana gwetere program ngere ya one hand nene buna mwanya ndakuba moko soka skoki moko chatuko sange birangero linabantu baito iboko nyaranga bangenyire banyarre ko bagosuka bali bacha etengo ke actually ko liri bitangani ko ariko batebinga njenje ko tugengo ko bona iga baroro mago cha ka to ko ende binyero binde nyine chi abana ko genda lero ga boka buna baro di factory ya bekiru bakatindagera kichingo ko chikoni kubaka bago tabagora bakatindagera ye chiombe abange basokire bairande nende bona kai nango ke aliri nange te niko tuyaira nange tigambe member so igo abande mbaro roko batika Thomas impanya kubura bale ngo baka kurura buku so ela boko nyora bako nyakolani gocha buneko genda ekirengero lijeto kuna tuate baigora ya transparency and accountability and tikitana to andre ko be kai ko kere tu anyorire konyara kyabere ke goita enterprises tinyinge usiga yekerantu abo tukarole ibintu bachaka ko bababe mbuye mono kema mbuye mono kema yo minto makini tima etingo na shikerere shikontara chikokora 8184759201 obate manko yali bagatu 13401 0095 obate noti elindo nyale ko bago ko comment ya onko nyole ya masema 817 mwana ukiri yo no mwana murakuru wali mitoni na boki nemro yo mugwate abana bumbiye mono 19 biye mono into nataka kumanya ntegete kobeshe devi bune kinkwakana pese oro membership mbuya mono omongina mura kuruchinsha mochia Arlington igonga hete agoteba ashe online agoteba nga igo aligetinere koba member na kia ko register elinde abe member gaete nga oyo minto na iraneri agabu na okero kende ni mwa libaga totarachi gukora samunyanja kuruchinsha mochia gushimbuya mono kegima omoikora Jafet mogo Juba Sudan ogoteba ngo moralia no enje kuru Sudan ndo chinga mchirande gocha sante sana Vani Sendora Tanzania boigo oyo minto Douglas Sindiga kwa bolira matuka mange sana kingima mbia mono kima kuru Germany moto bwate de bya kingima tigango minyoke jinse mochi adela waya ndolengana ki nari ko irari bageri bigi ya ukwana go cha somoro bitu abere to kwegera mwana makini atoreteire igoro buna to ku tugachingoko oino moroberi oro muya gose encherendere ngiya yo kwenyorera wakore gasi ayabwiye ko monyene gose yo kweri ka ayabwiye ko monyene
gose yo gosiri oboizi chingoka echiekero omonto akonyora engoka agochigotuga agochigokora egasi ye chingoko igekomwa efaita gose yamwa kokora egasi bwebe gochia omorobere oria bwato yonde kwanyora ng'a ebirengereri biria bwate ebibe biatarekire omwana makini mbuya mona ase eng'encho y'omoroberi oyo ekiagera abange gose muna bantu ratebe abange abarai bare Kenya gabonye ndiri bakorire emiroberi buna eyo kanga oboibi obonge mburi Gusii kanga oboibi obonge mburi nonye Kenya eino omoroberi oro omuya tiga Nyasaye agosesenie ogenderere nande omoroberi oyo obe okomenteka erinde abana baito batware chigasi abang'ina batware chigasi erinde bichibakonya basomeri abana baito na barabo bacha gwekonya pia mono na inche no rai nabwate narenge okomentia oyo mama dagi kurdara we Buya mono mama dagi kuru Delaware asante sana na Bagusi Global Radio bagusiglobalradio.com website yetu kusebo igo oenda sikugo olike AGR FM bado na bagotunyo lakini space yebe AGR obeke space yabu manakolika FM elindotonyole ya masema ngoko nade kuru mshemeye kefo nchiri Massachusetts na kia watu nyore na kikwale kubura Mintombe ana siri baganande kurelia iyo mintoma kinigoro ase semayete Agusii inchege ntana como koroto tagose na egeiri gase ase semaye chingoke echo injamu wana semo what experience yugo tuga chingoko before ntracha sense ya America ase na menyete na bwate chingoke na bwate taga at least every month kokora kitana ingama gen almost 1000 and during that time muliga neli twale korioni siringi 6 no siringi 10 so igo na bwate hoda igo na kobogolia ma kera chuma 5 every month kobonko tu analenga amagena almost 1000 wana magena kana konyaonia igo na rekomenda chingoko ari nachi rare nachi magena aya engoko na ko bekira magena ale igoro kabisa 15 andi na ko make sure nga engoke ya rusi ebichuchu yonsi etagikire na abugata na ko beka amaseni na beka bu ya at least engoko onakuta yo kuko myangwa varanga vyote so at least for 3 months ko nyora ngoke na anyi ure bichuchu na andi angere ko produce yangere ko gotara na andi angere ko beka magena na andi ya gore yarale ire igomona ko nyora nga atrishingo kechi konga chiarenge faida ono ko tamanga na ya kwana onye babugate kwende no bwate group ya very sure nga within a short time no nyora ba chirare injina ngenje bweka kingo kechi nkonko na chiarenge bujamo na ase rent na ko buru wakane nyomba wakanira abana bane na ko buru besende yo so what of an encouragement nga oyo minto makini agendere mu ta kumoyo nanda sigaro kali abasae bamanyanga gento ngeli keregeke ko bwate target yere mo you have to aim and you have to succeed igo yo minto makini byamona somo omokyo yobwate and I'm very sure nga gochimotu mogendera na mokore amakumi amange igo byamona yo minto ntira soko nyali bagenti mbuya mono mitoke fonchiri kuru Massachusetts mbuya mono ke mana ende bune factory yabaga alikeroka ngange na birongo igo ke mangana biyale ndo jingo morobeli yo chiri nkaboli biye boro ke mango chitoli kokoro mwacho matagarali ni kwaneta kotegera Bagusi Global Radio ensamo ya Facebook amalieta na uli non tiriko se GRFM ase group yita Bagusi Global Radio aroni ondiki mbuya mono ke ma 651 ngo yombwata sembeyo 651 yokoranga tora atika ujumbe bwenete igo bono wekana ndo tike buyambu yamano kuru Canada moto wade bya kigma na boyo chinsha mo chiria cha West Texas Joshua mbuyamano Morini Kongo New Jersey mbuyamano PLO Patrick Lumumba kuru New Jersey mbuyamano aso to bwata bya Michigan na barolire bono tingo cha kubakora mwenshi kolende na boto agenderere go sisi ni kwa shinchira ya bende kigma ingorengere tienge kerengere liege kebuneke ngeche kogera oyo minto ma deputy CEO agatumwa mpaka Washington na bono oyo minto James McKinney kirale go cha Austin
Austin ga kurua University of Texas ga Austin amana ko ngende yama se mpaka White House asa bange tokoro anga ne chindoto tole no nseme ya maiko tutaraika lakini asingi njiyomoro belio omuja kegima obwate ebirengererie bya na ndege ntukende nanyolire ngelinga omuntu gacha kire kerengerelio mwana mwali baga ora mnyoke kerengererie kibuna bwate ma abantu bacho agete na arorire kerengererie kiye kegima nkora arengereri ngonye kero kendo yo mintoma kini mwakwa ishikono yo mintoma ki kero kende birengererie bimpiare goche gosuka wikaga asingi ncho ebintu mbiro konyora abachakani begintu babwate elinde banyara ko bako bimnyoke na siasa buno mtate bire siasa terie gentekia talia manto bonsi vale abana siasa na ashe bintu bune ebyo bibwatanie na organization chinde otebenga kero kende bune omitate bire emisada otebenga karato konyango musada bali bago ko musada mbabwate restrictions na enchirora atumiko musado yo igo konyorango omuntu ryo ko musado go ikaranshire na ochakire bono gokora organization bune yae no mwana siasa kera achire bono igago tumike ibune tool yo ko gendereria emiroberi yae kago feiri kero kende na bali bamwangete igomorobero yo tikoba independent mbuya mono kegima tima etingona shikirire shuka shin juntarara ondo batete yemo gaiga na banta bange kegima moro era kinedo tarabate yemo ne chinga kichi atomnyo kiri nigo chi ngote banga bono ntagete komnyo ke ma semo bakaso mintuma kini kero kindi anyale ko gakurwa mangayo mo elia sabategereri baito na linde lyonzi ko oraro renga abantu baito bobwenete kumanya uyo mintuma kini na inde na iranire asole. Asante sana Muraria Odina. Narenge kote baiga one hand campaign project oikalero igabuna toko kwana tonyada kabaki tokolika basaye baminto baokora egasi asesa ko amana bali barari ase factory bali bakorosi sumu bona igani gabara abantu amisini torigete directory tokonyara kabaki to wakana kirumutini nekerengere digito nga one hand campaign one stop shop nekero Moscow ego oba fully fledged ekonyara yagari yabeire ebengi enene kabisa one hand campaign okonyara yari kiraba chiribo eki abange ime yagusi bago chikoro kora to bine kinde cyabo iko bina tireko banda kwenda ngurande no nyanke akaga ira no mbaka bosongo abantu babo bago tomararo bacha go chitenenera banyare ko bago create employment for their people scholarship ubune tibago taba abana bakabako ganda chiskuru ebinyoro byabo bali esiba rwete ne bako ambaka abana bwata max bakandiri ya machine ntuna abana baige tinya ine na ubago cha ba so igo nomoro byora chiko kinyo mu busi asomogima na wetera na mangana a corporate social responsibility ko ganda ni ko chikonyoranga uchira kokonya abantu abange ntinarenge kusaba bakusiba minto bona hepi barafe diaspora. This is the time yoko university county chicheto ibere nyandira ama kisi nabo evento nabo ko ligeria obura ibina boka fene ko gendiwa aruro ko genda opportunities to avere chiko ba created chinge with the devolution si factor chinge cottage industries nchira neidi gaiga kwanto baitomba tukete chiombe batagete chikirima kwanto bande osa bande baba tagire korosi bakati yogurt ko genda wetira ma so abantu baito baise ko invest asesa ko bune ya esa kumtara ko bagito support ya bande ya tunara ko ba to kino ko kusino muntu obwate omuki so igoto se ko bwate na boko nyoranga tonyarde ko bagito ko suka ko chumutu asare agare bari bonsi natagete ko ba members ba kasako one hand campaign project na bago to contact wetira email info@skysako.co.ke ose oba kwake namba yesim namba yana specifically namba yana nigere 0726 639 110 yani roldenande 0726 639 110 na oba kwake namba yuko kani kumanya amange kwani kumanyanga na kibako ba members era tunyala ko bagitogo kinaensiko chimotu bega nande mwansi istiba limole gabu opanya gotomera abantu botanga gaira kera tisimi nabo chibaitete ni manate sana nga tomaga cheke tomeke ya babekerango egento for example una chinko ke totomeke nyoro chino
tutigatobe abana baino gaiga tutomaro tumino karo tukwane na bara kutubate na kiba kobeka chinko kona kiba gochenda nkubwadra mpere baka nabo obisa be serikali ba livestock production koranga no ina marwira adia chandete members na kiako na kobaka okay guno musande na kitubaka na vaccination kwanda kogenda yari ba tukachinko ke chiri bako monta kuwa kerese ni kobasaba siringi 200 yako kosenya sukari abako nyamagena kuna kefanya ko bawa ko era sabanya ko bawa tene de bike kogenda so I think moralia odina tengo toda la indekende na menter ayo la ante vi que na tikasiko egere nyare ko bakin ko kegare para akora mbiya mono kero kende rero ni go twa kwanira igoro ya one hand campaign project kero kende kora ikigantu kwanira about Shako Society Limited ya mangana na mangendo charororo ali kirebuna kolengana empowerment ego konyo abantu abange ba konyo aga abandi mbatagete business loan abandi mbatagete kwende egento iko na emergency loan simba ko manyanga emergency chirichi abandi mbatagete school fees ana mangana mange kingima na boy to nyale ko ba to kwemanyi kolende bara sumoroberio yo o ndete ko saba mangano yo minta kwanire chinga ki itoko na gotabanga onye tutagete gukoro boibi by the way ndimait ko saba gambe boito bamanyirebo onye tutagete gukora emechando no guchande ko kunge ekero utagete wekonya tutagete guchandwa tutagete bantu bakuibire igogo train yo monto nde abogo konya by the way nayo wekonya urabona mumburu mino tamokonya ti kaga ko bumuchando ni ga ko bumuchando igomo no nye tutagete boibi boke kenyoro amangana buna ya aere Roshiangi kinyoro na mbali moko na gotebanga ngatwe bangire 2017 ngo chitore ko boli chukura Roshiangi kinyoro kiao asogo somoro belio bunoyo abasai baito bakonye aboibi boke kinyoro no na ye kiroko genda kwanyora ngasugo tachana na sagia ashingincho oroseti amangana amaya kigima ensemeye kero kende oyo mintoli ngana nale goche gokoleraga omaite abantu mbale bono tugwetinga bono twatwalire chinguru ngabono kero kende twachire nsemo chi America otomana gatanga na kike bakora omana ko ngenda nayo bugorie bali bo gatanga nto chibuhate abugorie chibesha nera cha kegento buneke exactly elinde niya ya yenga noko butora abande chinguru egento tokorokanga wate bisa kubinda abagushintu agitege tokorokanga competition ekero ko igwango monto ndo chakire egento nayo ko enda bono duplicate exactly egento kelio monto ndagokora bono chake kworokia chinguru chao tingomanya gose engane ya competition na ikwale ko jekwanira totarakoro mitomakini sasa asante sana Olina kwa kwanza ngane ngia sana ya competition kwa one hand campaign entuma abantu balemba tukete chingo kogenda na abandi bara ganime duwa de chiba sala tanga tinko genda replicate one hand bakora tinko za kogenda for example mbeke factory ngwanli abantu chinda chingo this is a very, very unique idea kwa sero monta ani understand it bakanya competition isaine almost 1 hour kukwana walker atariko kukwana. There is something in us, passion. We are very, very passionate about this story na ngokezi unaanze mpaka minolete inkolete kira sit chinko kachiane nawo netichikaserete chikoni yaitu panwara chibasiya polisi so igo enkoko ya chenchirio ubugima bwane kubwatana no bisoma kutubwata deep rooted history na ngokeze kabisa so muntu ndo wansi nada ni kuchaka tuko mote come on again tuga kwa replicate even one hand but bunaka bazuka motu wedelia is very complicated nimba kwata kete kuchaka pakachaka ndo maitinga ngo botre na babo sabara sto kwanda kaita kwanda kuli soke chiro achikwa abantu achite ko endeka akabantu chinko chikamanya kuchinko ko murati kama asambu bosa so igo kupata bali bakakire ne ngatikia muhimu sana keka step nchiro ko bisimboro kama ile bono kuna kuti we don't expect any competition in the one because one hand on the right of the household and tutanye bwatesi igere alikira mfini bone gari bakuti kutira zero kitara tsi invest iga that they can continue again the coach motu because experiences nchiraro nyabeko babitiko ba land abenga bona kuna competition there are so many companies across fields but do you know that thing uruwesa tochaka factory mukinyo yomo oil into we are talking of already we have already created key market
with the 2,000 farmers already now magandra media unacheza soka chinko chiko biya bitandana ndonga muntu okora factory kuna ko paliza ai ko factory amayota ko lichi custom already ni ko stand by chakata chinko the chiagare so it's a very unique thing the sirikana na babote sakaza betulese agare monto nara shwa of the market is very uniquely made fragile thing. I know you could bring about competition and I very, very difficult, but we welcome competition, we will take them on. Biyamano yo minto makini omwancho moteri ngokora tole omori shetingo manya nararo mori shankwa batete ya montara shiekaga igo wachi kwa butora omori shemukaya tiko manyanga omongena leanga getenge namba olene ngao igobono molisia tingo jago goikera buyamono kima singin choko ira chinga kichia okoba mona intwe ni manyetenga chinga ki ni gochire evito kiebinene kima sabanto baito na ne chinga kichinge omolisia mukaya na ikwale oteba twakolire kinne kitwale oteba omuralia mbiyamono asokoleta emerobiri emiya oyo minto yelieta nalintabu atabiya na bamwete no wotete wo konene kolete merobere buneyo elieta gakorungu James Makini James Makini mbiyamono egente kwa chagete negente kiengenjo mono through experience njera manda gotebu negente kingi ankonyete kondo mosae mwaka 71 nganya na gorire ngombe getigo etra sengo kegechuchu na gorete siringie yamo igengo keyo nabaya nkonyete nkagende sukuru karona oni ngombe iyo naende pakabona yona yaronko negukama igo ekinege ndukiengecho mono orage tuare pakubugi mabua bose na bacho kurubake nyole aba minto mangana buna ayo tigatusabero mongwano imakinia se njere yabene egara konya abana baita bangari nka abande bagota basoye mebuko bache kokurusino nyumba bakonyoro beire committed yaria nde tanyara ko kominya ko moina aria chiko kubugate bigoti ara basako komina Buyamono molisia mukaya ko rujinsa mochi amina sora magana nama yake mango ko amutu anjere boli to ko mama mali shishe otagete mama mali bwirire weiriro muraria na kyo te byo minto bono nayo ibo maelio okay na bere no moko kwangiriri baga no murario yinere na mukwani yokwanira mangana maya lakini enari kogoria iga urwire obokora itachingoko mario go kibagutumia ayare ende tichingoko iga na ende ndasabu na njo mongina na ingo ikia na ire ngango soera igente kineki ya sana wano ningo chakoare ende nkorwo omwana ono gusene kibinte yere na binataka kumanyomura Ebi omwana omindegente kiabwatire igoro kero bono rende gese mbuyamono tigangira naso minto makini iranderie oyo minto mongina nko igure registration yero bono igokorwa rende chimi chirikianda elinde onyare ko bago ko ewa registration nabo igone gesumu nabo igone investment amongina nabo korwa 1200 chia Kenya nabo korwa elindo ochake eyebashemo yo minto makini na oiranderio mongina ashe ama ruira ya ko lichingo ko ngitambukiro kimoko ira elinde oru lingana lya oli omaelia sabategerere baito bono mambye gusebona baragoba asante ntukwata boxa izibina office of animal health kubugoshi na Fernande na Kisabu County ase aboxa batali ba livestock production. So igual hace muy amarrire rotele kabisa kiagera na rola kwa ipira stop young na ukuru kumutando after every 3 months we got vaccination programs so kwa chingo ko vaccination signero weta kwenda kwa chiko tanga kumutando endenga chingo kingi cheke kusiti nyingine kuchireha the resistant kwa sema mira marke kwa tangire ko womo sanda na bokana kwa chikomire asa matuka ara mange ko china rakaba chiko menya buya so na yanda ko tirana na ko bwatira na okunko na rona bo sa daro bisu to ko tano mo hen
kokonyere kogenda igoro yoko be member ikintu murali kwa mutebiri ndeko na watu kwa no muntu tigeri kena shilingi 200 yo registration fee kile kina shilingi 200 kwa kana ile sumu shilingi 700 utaiko nya sumu era na bako be tika kusanya muntu yo kenyero ga igara nomine ke gero tomo kobe atkonya korenda enkokeyo bako cha ko university ya sesako it's as little as 20 shillings inere a minimum shares ni gochire 1000 yani minimum shares ni gochire 60 chichire wazi 1200 Kenya shillings yeah mbuye mono lingana lya oli omwe lya santo baito bono ndiririeli lingana lya ne lyo omwe lya sabanto baito bonsi ase ba presentengimo nokubatebi tigatogendeza kubwatirana obo mu bwaito vuno mu Ekegusii na uburaga tumara ko bagitoko bendeza go chimutu tibobo obo mu bwage siasa buka tigabobe obo mo wamanganare political, social and economic. Yega say one hand campaign is a socio-economic initiative. So igo yanade kubage kubwatani Ekegusii bonsi from all the walks of life. Kurubaka abana kegara squeezing kwa ndekere mpaka chiskuru to encourage abana baritoka na bakora matendo bya na ne traffic gina to akire mu ntendo ka ya monege sumu na bona ige county ya kisingorego butire ya to support ngo tore ko banda kire ward okera skuru ke ene go chigoto no mo member of county assembly korana ngo atora abana bara rosqueeze ma ukoro mbo atinko ko bara abana so abana bae ngo kwa monege sumu bara kina bara bukonya kolenda kurubabo na ngocha konya rabuno mulisha hata ya mwaka 71 ila ngoko ya gobete ere moite ngombe lokabona mwenye ridinga abana ubalete mba akora kirasi tindu ate assets utakutoa assets kibara bamuntu akora from 4 abate ebintu byae so igotika to support apa sa baminto to support abana to support abana bana arako babago kina betu like everybody in an homestead no mwana na economically active na bano yolitagire na bano yogotina bamma ukorora alisiko tiganga tu wana na ngoka na dirachibanda kana ko jerutere chenga bine ya tsiga iga raisi kali sikogaje tai karansa posa onyore nganiga akanyite bono butaka bwa tunyanja butaka ne bigaki ya mbuye mono kima omwancho mategereri go twakabere no mito James Makini kurwashe one hand campaign project chinsha maochiria chia Kenya yo erengina ya Sky Circle Society chinsha maochiria chia Kenya Sky Circle Society Limited ashinchira ya bene kima negini nga kwenyore ile amangana mange kigima na oyo minto makini nda idego kwene kelinga kwenyore ile member asia bange kigima litukulia lero goncha keranche muntu tanga kamagena ntwanji iriko kwana bo lakini ere na kwa nyole ire chimemba chinyinge ashinga nchi umoroberio obwate amagoro umoroberio by the way naenda Ekegusii baito tiganda kwana lingana eri ntara bwato kebonye Ekegusii go twanji tekorore gintu giate ninire erinde twamana go swara lakini irike guchaka ntukaniti mono kerogie kire gaiga naro no chosinyu go swa mono amangana mayabu na ya mwanya bika chinguru na boigo na gotebanga egintu kingi chungelinga tubwaterane ukona kuijana amagecha kuna kubuna na maguru tiko konya kindi kwekungana na bana sia sense mo yabonero lakini ko bago chomo eri kebisa banyorenga mangana ba kwana tali related ne egento kelia baewe mangana yitali ko chikokonyo nde bonje nje twikire ntubwati chinga cyoko na gushikikania mareko onye tokunyara gukwana egento kira konya bande togotebanga igongukira erinde nyare ko ba nkobo yuwengencho ashabantu bande mbuye mona ashinginchi yoko ba mona into ashuchinga kichu cyabo no mambia gushobono maragoba nabategereri baitumbiye mona ashinginchi yoko irari bagali ya ori abene gotegere Ekegusii Global Radio ganga yaitono gukomanya negeni renga kwa emanyiri amange kigima nkuira nanda ashembe ona inde onoli nontiri Ekegusii Global Radio geturere kyamanye getingeto ukoreria kurukinsa mo cha Dallas Fort Worth igaiga chinse mo cha Texas bono Ekegusii Global Radio ni gotorembe ochinse chonzi Ekegusii Global Radio wetera ase namba